Male priče. Zeka uči da pere zube. U zelenoj šumi, pod krošnjom starog hrasta, živeo je mali zeka po imenu Laza. Imao je meko belo krzno, kratke uši i osmeh do ušiju. Zeka je voleo da se igra po ceo dan, da skače kroz travu, kotrlja se niz brdo i gricka slatke šargarepe. Ali jedne večeri, dok je zevao široko pre nego što je legao u krevet, mama zečica ga je pogledala i tiho rekla: "Zeko, zaboravio si nešto veoma važno." Zeka je podigao uvo. "Zaboravio sam da pokupim igračke." Mama se nasmešila. "Ne, dušo, zaboravio si da opereš zubiće." Zeka je napravio zbunjeno lice. "A zašto da perem zubiće? Oni su već bijeli kao snijeg." Mama je sela pored njega, uzela jednu malu četkicu za zube i šapnula: "Zubići moraju da budu ne samo bijeli, već i zdravi. Ako ih ne peremo, mogu da se razbole. A kada su bolesni, ne možemo da grickamo slatke šargarepe." Zeka je širom otvorio oči. "Ne mogu da grickam šargarepe? Kako se to peru zubi?" Mama zečica je uzela malu tubu sa slikom jagode. "Stavi malo paste kao zrno graška," objasnila je. "I onda četkaš ovako. Levo desno, gore dole, ispred i iza." Zeka je pokušao. Malo je penušalo, malo se kikotao, ali ubrzo su mu zubići zasijali kao zvezdice. "Bravo, Zeko," rekla je mama i poljubila ga. "Tvoji zubići su sada spremni za lepe snove." Zeka je legao, uvukao se pod ćebe i šapnuo: "Četkica je kao čarobni štapić, daje snagu mojim zubićima." Od tada, svako jutro i svako veče, Zeka pere svoje zubiće, da budu jaki, zdravi i spremni za svaku šargarepu. I ne zaboravi, levo desno, gore dole, zubićima bit će bolje.